viewers, once again, apnan sob ke moi laga channel te welcome kura janai di ase. Aji bi pahar te shoot kuri ase de. Hoile bi pahar te shoot kuri ase koina mon bia napabi, morom pra apnan bi moi laga video to bhal pra hunibi aro ekta discussion nishnai koi dibole ase. To apnan laga opinion, idea bi comment section te likhi kena share kuribole first te janai di ase. Aro first te viewers khan, apnan ke hudibole mon hua tu hoile kuntu wala type movies hi apnan bishi sai? Moi tu hoile suspense movie, nohole thriller movies khan hi bishi sai. Kile koile etu khan saishe koile tu moikhan ke curiosity, next te ki hobo na, nohole etu crime tu kunba commit kurishe na, ena kua ekdam tense te rakhi dia na, suspense te rakhi di moikhan ke. Ena kua hua pra ene time pass nimite thriller movies khan, suspense movie khan tu moi bishi bhag sai de. Etu laga same case nishnai, moikhan sob pra jana, India laga one of the famous actor Saif Ali Khan ke attack kura case tu enaka day by day lamba jora hoi jai ase. Tai ke attack hua piche te etia 9 days hoi ase. 9 days te case bi solve hua nai. Aro etu tu enaka hoise koi kena valid kina kobo, etu incident tu hoile enaka khula khuli nai na. Tate loka loki nohole twist and turn khan bishi ase. To latest update apna khan ke koi dibole aji laga video loi kena ahi ase de. First te tai ke attack kura moikhan pra tu ekdam simple hunise. 16 of January 2025 morning 2:30 AM phale Saif Ali Khan laga ghor te ekjon chur manu ghusi kena tai ke attack kurise. Attack kura piche te Saif Ali Khan laga families khan pra tai tu loi jai kena Lilavati Hospital te admit kurise. To after some few days tai tu hoile recover kuri kena release hoise koina moikhan ekdam simple te etia tak enaka huni ase. Hoile bi tate ekdam twist and turn ase de. Enaka hua pra etia tak case solve hua nai. Etu laga case te involve hua accused bi dhurise. Hoile bi accused laga families khan pra claim kuri ase ki police khan pra through CCTV footage etu accused tu dhura thakise. To accused laga family khan pra koa tu hoile CCTV footage te dikha manu aro tai laga bacha tu hoile bishi alag ase. Etu pra police khan pra olta manu he, nohua manu he dhuri kena ase koi kena etu accused laga family khan pra enaka claim kuri ase. Aro medical record hisab te tate ekdam twist and turn ase. To etu twist and turn tu ki ase? Viewers khan, apna khan ke first te enaka koi dibo. Now regarding the accused na, accused laga moikhan tai laga family khan pra ki koi ase, moikhan ekbar hunibo. ছেলেকে অ্যারেস্ট করছে সেই ছেলে আমার, কিন্তু ভিডিও ফুটেজে যে ছবি দেখানো হচ্ছে ওই ছবির ছেলে আমার না। কারণ আমি আমার ছেলেকে দেখেছি, সে, তার বয়স 30 এবং সে দুই পাশে চুল থাকে এবং উপরে একটু বড়। তা কিন্তু সে ওই কপাল ঢেকে ওই চোখ পর্যন্ত এই ধরনের চুল সে To yate tai laga baba pra koa tu hoile, tai laga bacha aro CCTV footage te dikha manu tu hoile bishi alag ase. Chuli laga style, nohole chehra tu bishi alag ase. Enaka tai laga baba pra, etu accused laga baba pra enaka claim kuri ase. To hosa bi police khan pra dhura tu hoile na, tahan pra ekta, tai laga naam tu bishi lamba ase de. Etia dhuri kena thaka tu, moi apna khan ke yate dekhai dibo picture te. To etu ase culprit to. To tai laga baba pra koa tu hoile culprit etia dhuri kena thaka aro CCTV footage te thaka manu tu bishi alag ase. To moi laga bacha he olta dhuri kena ase koina tai laga family khan pra claim kura ekta ase. To viewers khan, apna khan bi bhabana kuri sabi. Police khan pra dhura tu hoile hosa bi etu accused tu CCTV footage te dikha wala nohoi na hoi? Apna khan bi ekbar comment section te likhi kena koi dibi. Etia let's go to the medical report. Report bi nohoi, record te, medical record te enaka jabo. First te ola newspaper te enaka thakise, moi screen te bi dekhai dibo. Yate koa hisab te 3:30 AM phale, 16 of January morning phale, Saif Ali Khan laga elder son Ibrahim pra lui kena ahise koina newspaper te moikhan sob pra etu dikhi ase. To etu piche te aro doctors khan pra koa tu hoile Ibrahim nohoi kena second son, 8 years old bacha Timur pra lui kena ahise koina doctors khan pra koi ase. To doctors khan pra koa apna khan ekbar sabi. 2 मिलीमीटर से बच गया। जहां तक नाइफ पहुंचा है, उससे 2 मिलीमीटर और जाने से स्पाइनल कॉर्ड में इंजरी हो सकता था, which is, he is very, very fortunate. It's a very deep wound, but वो just spine cord से थोड़ा बच गए, तो उनकी एक अच्छी वो है। और मैंने जैसा आपको बताया, बहुत बोल्डली बिहेव किए हैं। वो खुद इतना इंजरीज के साथ, छोटे बच्चे के साथ अपना हॉस्पिटल में खुद वॉक इन आए हैं। वो ऑटो में आए थे क्या? वो, मतलब, हमने तो अंदर उनको वॉक इन आते देखा। He did not even take the stretcher. He has come walked in in the hospital. Etia medical register or record te sabo. Etu laga record hisab te viewers khan apna khan ke moi zoom kurina dekhai dibo. Saif Ali Khan laga friend, tai laga naam tu hoile Afsar Zaidi ase. To tai pra lui kena ahise koi kena yate likha tu hoile ekdam neat and clean dikhi ase. Ekdam confusing. Saif Ali Khan laga sathi pra lui kena ahise koi kena likhi kena ase. Tai laga bacha duita bi mention kura nai yate. To etia moikhan sob pra janibole mon hua tu, etu Afsar Zaidi tu kun ase na? To khobor huna hisab te Afsar Zaidi tu hoile Saif Ali Khan laga business partner ase koise. To thik ase, tai jun business partner ase, tai pra loi kena ahise, thik ase. Hoile bi nation pra janibole mon hua tu hoile ekdam wee hour te tai Saif Ali Khan ke, tai Saif Ali Khan laga ghor te phat kineka ahibole parise? Tai jun laga ghor distance kineka ase? Eneka huti ase. Tai jun phat kineka log pabole parise? Aro judi eku nohoi, tai laga ghor bi osor hobo pare, tai jun laga ghor bi phat ahise pare, aro tai pra hospital te lui jaise pare, tate eku galti nai, lui jabo lage, ekjun ekjun ke madad kura nishina. Hoile bi yate ekta tu hoile, etu Afsar Zaidi ke call kuri kena media khan pra huda time te tai pra ki koise, viewers khan apna khan ekbar huni. Am I speaking to Mr. Afsar Zaidi? Yes, yes, please. I'm Rakesh Trivedi from Times Now Navbharat. Sir, you should actually message. I got really worried you've been calling me incessantly. No, sir. This is just the first call that I got. I had some queries, sir, regarding the hospital visit. I just want to confirm, is that you who were taking Saif in the auto? No, sir. It wasn't me. But you were there in the hospital, as per the medical report? Sir, sir, I'm not in a position to say anything. I respect you calling me, but you respect me saying I don't want to speak. Okay, but sir, is it possible that I can send you an email or message with few questions which we can revert, sir? No, sir. The family and their team will connect. But sir, सवाल ये है कि लोग, आप वहाँ कैसे पहुँचे, ये सब लोग जानना चाहते हैं, sir. Thank you very much for your concern and everyone asking. I don't have a response, sir. Thank you very much. Okay. To yate Afsar Zaidi pra koise ki tai ja nai koi ase to. Tai ja nai. Saif Ali Khan loi kena tai ja nai koi kena tai ekdam clearly koi kena moikhan huni pa ase. To Afsar Zaidi tu kun pra likhise? Ekdam confusion na. Moikhan sob ke etia pagla kuri di ase etu laga case pra. Aro ekta tu hoile timing. Apna khan ke dekhai dibo etu timing bi. Medical record hisab te timing tu hoile 4:11 AM likhi kena ase. Aro news te moikhan sob pra huna tu hoile tai ke attack kura tu 2:30 nisna te attack kurise koise. To hospital loi ja tu hoile 3:30 nisna te loi ja moikhan dikhi pa ase. To yate kile 4:11 AM likhi ase? Aro huna hisab te etu Lilavati Hospital aro Saif Ali Khan la ghor tu hoile just say 2 kilometers enaka hobo koise. To rasta tu bishi bhal hobo tate. Aro moreover, ekdam wee hour morning phale to traffic bi jam nohobo. Rickshaw pra ja hobi, auto pra ja hobi, gari pra ja hobi, 10 minutes bi nolobo koi ase. To Saif Ali Khan admit kura, news te dikha report, attack kura time saise koile to 2 hours eman lamba jora tu kinaka loise? Aro Saif Ali Khan laga medical record hisab te timing alag tu kile ase koi kena etia nation pra janibole mon hua ekta ase. Age te koa nisnai viewers khan, etia latest update tu eman tak ase. Enaka hua pra accused ke khali 5 days hi custody te rakhibo koi kena koise. Hoile bi extend kuri dise. Etu laga case tu etia koa nisna ekdam lamba jora, nohole day by day notun kotha ola pra accused ke 29 days dise custody te rakhibole. Enaka kuri ase. To aji laga video tu koa nisna, viewers khan, accused tu thurise, hoile bi police khan pra thura accused tu CCTV footage te dikha manu dhurise na, nohole nohoa manu dhurise. Aro ekta tu hoile Afzal Zaidi, kuntu Saif Ali Khan laga business partner ase, tai laga naam tu hoile medical register te likhi kena ase. Hoile bi tai para koi ase ki tai tu Saif Ali Khan loi kena ja nai koi ase. Kunuba tu koise Ibrahim jaise koise, aro Timur jaise koina bi doctor khan para koise. Hoile bi tate tai laga naam tu kun likhise na? Aro tai jale bi kun hoi. Hoile bi Afzal Zaidi para kile deny kuri ase? Social media khan ke, nohole dusra manu khan ke, moi para loi jaise koina kile declare nokuri tai? Kile lokai ase? Ekdam dangor sawal ekta ase, janibole mon hua. Aro ekta tu hoile timing twist na. News te ola, aro mohan para huna alag, aro medical record hisab te timing tu bishi alag ase. To etu timing tu manu para manipulate kurise na, nohoile tahan para najani kena entry kura ase. To aji laga video te Saif Ali Khan laga case kunti etia tak bi jai ase, 9 days hoi ase, etia tak solve hua nai. Etu laga latest update kuntu mohan sob ke matha khorabole dia aji laga video para share kuri di ase. To viewers khan, apna laga ideas, opinion bi comment section te likhi kena share kuribole request kura janai di ase. Thank you everyone for watching my video.